Вирус йоҡҡан. Вирус йотҡан. Йотмаған, ә йоҡҡан. Хәҙер әсәйем менән дауаханала ята. Әсәйең дә ауырыймы әллә? Юҡ, Инсаф. Беҙҙең кеүек бәләкәстәрҙе әсәй йәки атай менән һалалар. Беҙ бит үҙебеҙҙе тулыһынса ҡарай алмайбыҙ, уколдан да ҡурҡабыҙ. Ә улар беҙгә ярҙам итә. Әсәйем шулай тип аңлатты. Ҡарт килде. Сәләм, ҡыҙҙар, малайҙар. Мин Мустафина Гүзәл. Миңә 3 йәш. Нимә ул вирус? Кем белә? Урал менән Һомайҙан һорайыҡ. Улар беләләр. Сәләм, Урал. Сәләм, Һомай. Сәләм. Сәләм, сәләм. Бына вирус нимә була тип һорайҙар. Йософ ҡусты малай вирус йоҡҡан. Әсәйе менән дауаханала ята. Беҙҙе күҙгә күренмәгән бактериялар уратып алған. Улар хатта кешенең үҙендә лә була. Араларында файҙа килтереүселәр лә, зыян итеүселәр лә бар. Мәҫәлән, файҙа килтереүсе бактериялар һөттән кефир яһай, икмәк әсетә. Ә ҡайһы берҙәре кешене сирләтергә мөмкин. Мәҫәлән, тамаҡты шештерә. Ул ангина була. Тағы ла күҙгә күренмәгән вирустар була. Улар бактериянан да бәләкәй һәм үҙ аллы йәшәй алмай. Шуның өсөн кеше организмына кереп урынлаша ла, шунда йәшәй, үрсей башлай. Вирустар үрсегән ваҡытта ағыу бүлеп сығара һәм кешенең сәләмәтлеген ҡаҡшата, ауырыта. Тимәк, вирус ауырыу тыуҙырыусы була. Әйттем бит, шулай тип ул бер кешенән икенсеһенә йоға. Ә ҡалай ул йоға? Ауырыу тыуҙырыусы вирус һауа аша йоғорға мөмкин. Тағы ла йыуылмаған емештәр ашаһаң, ҡулыңды йыумаһаң да вирус эләктереүең бар. Вирус йоҡмаһын өсөн нимә эшләргә кәрәк? Бәләкәстәр, был ҡағиҙәләр ябай ғына. Әгәр ҙә ауырыу кеше янына барһаң, битлек кейергә кәрәк. Урамдан ингәс, һәр ваҡыт ҡулды һабынлап йыуырға онотмағыҙ. Йәшелсә емештәрҙе йыуып ҡына ашағыҙ. Бына шундай ябай ғына ҡағиҙәләрҙе үтәү вирустан һаҡланырға ярҙам итә. Һәм әлбиттә профилактика хаҡында онотмаҫҡа. Ә нимә ул профилактика? Профилактика ауырыуға бирешмәһен өсөн организмды нығытыу була. Бының өсөн витаминдар эсергә, сынығырға кәрәк. Иртән физзарядка яһау, саф һауала уйнау, ҡышын сана саңғы шыуыу, ә йәйен һыу инеү, ҡояшта ҡыҙыныу кешене сыныҡтыра. Ә сыныҡҡан кеше вирустарға һәм ауырыу тыуҙырыусы бактерияларға бирешмәй. Бына шулай. Компьютерҙа ла вирус була. Эйе, компьютер вирусы компьютерға зыян килтереү өсөн эшләнгән махсус программа. Тағы ла һорауҙарығыҙ бармы? Бар. Лилия апай, булмағас кем беҙгә йәнһүрәт күрһәтә? Ярай, йәнһүрәтте беҙ күрһәтербеҙ. Ҡарағыҙ әле, ниндәй матур. Ой, ә күҙҙәре һуң? Таныш булығыҙ. Минең исемем Фырфыр Ҡырыҡ. Әлбиттә, миндә бит бер юлы 40 ат көсө. Ә миндә ни бары бер ишек. Аҙыраҡ шул. Нимәң тоҡалдай? Мотор. Ә һинең моторың бармы? Бына нимә әйтергә теләйем мин, ҡәҙерлем. Уның өсөн бар эш. Фу. Ә һин әлегә ял ит. Хәҙер һин каникулда, Һорғас. Ул Һәйбәтме ул? Нимә була ул каникулда? Бына утын килтерҙем. Яҡшы. Улай итмәйҙәр бит. Ҡайҙа әле, юл бир. Ух, мин эш яратам. Тағы нимә ҡыйратып була икән? Бензин алырға барайым әле. Шунда йөк машиналары менән дә һөйләшермен. Ҡайҙа, ҡайҙа? Һоро ҡаҙ тирләгән шикелле. Күңеле төшкән. Ә был ҡурҡыныс түгелме? Бына шулай. Һаман эсең бошамы? Теләйһеңме, мин һинең күңелеңде асам? Бер ҙә көлкө түгел. Бәлки ни? Һиңә тоҡанып ҡарарғалыр. Нисек итеп? Ә бына шулай. Ух, нисек мин тоҡандым! Ракета кеүек! Аңланыңмы? Аңланым. Булмай шул. Эсең бошмаһын, һоро ҡаҙ. Беҙ тиҙҙән ҡайтырбыҙ. Еләккә лә минән башҡа киттеләр. Фыр-фыр менән тиҙерәк шул. Миңә һаман юҡтар икән. Ана улар. Һоро ҡаҙ беҙҙе эҙләп килгән. Оп, әйҙә, бер, ике, әйҙә, оп, бер, ике. Әлдә һин килдең әле. Ярар. Һауыҡтыңмы? Ихи. Һин кисә беҙҙе нисек таптың? Йөрәгем һиҙенде. Ә нимә ул йөрәк? Мә, тыңла. Бәләкәй генә мотор. Ә үҙе көслө икән. Аһа, ярар, мин мәктәпкә киттем. Рәхмәт һеҙгә, Һомай һәм Урал. Беләһегеҙме, малайҙар, ҡыҙҙар, яҡшы кәйеф тә кешене ауырыуҙарҙан һаҡлай. Күтәренке кәйефтәр һеҙгә. Һау сәләмәт булығыҙ, дуҫтарым. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Тәмле татлы төштәр күрегеҙ. Донъя.